July ni 7, 2021, nilai thupi zilkhawm kit thei dingin Pathian in i mau ei pui a, zia tiang ei pui tungtu Pathian chung in a masan kipâk thu i gen uh ahi. Tuzan i zilkhawm ding uh nilai thupi hi i thugin uh pasagina kipat a hung kiladawk hukdamna thu ma ahi nalai a, a khen nina tiang i zo tau a, i chai tau a, khen thumna, tuzan a khen thumna zil ding i hiu. Zia thugin pasagina hukdamna thu hung kiladawk hi vak sim lang hitiu. Khrista ging ah a thu zawmtute chu hukdam ahiu a, gitlo ngaidamnate, thiamchansaknate, Pathian cha hinate, Thagau Thiangtho chênkhumna jal ah thianthonate, kumtuang lopinate a chang ui, ti ahi. Pathian thu sim ding mun thum a um a, pakhatna dingin Sam number 32, châng 1 leh châng 2na vak ngaithai tiu. A sukkhialna ngaidam ah um a, a gitlona liakhu ah umte chu mi hampha ahiu. Lalpa'n khawlona nei ah a ngailo a, a lungthim ah mi thepna himhim umlote chu mi hampha ahiu. A panina dingin Chanchinpha Luka bung 7, châng 47na. Ziaziakchun ka hil la hi, a gitlona tamtak chu ngaidam ahi tai. Ama chun ei hepi ma ma ngal a, kuale ngaidamna dong tawm chun hepina le a nei tawm ui, a ti. Châng 50na tiang sim lang hitiu. Chuleh, numei kiang ah chun, La gitlonate ngaidam ahi tai, a ti. Himaleh, a kiang ah a an nêkpite chun amau kihona chun, Gitlonate ngaidam ziang thei hi kua ahi dia aw? a kitiu a. Chuleh, numei kiang ah chun, La ginna hin a hun hukdam tai, thamuang tak in chia ta'n, a ti tai. Mun dang khat, Galatiate bung 6, châng 16na tâng lang kit hitiu. Zia dan gual ah um tapote chung ah chun chamna leh zangaina um ta hen. A thu thiangtho i simte Lalpa'n chan chiat un malsawm hen la. Ale, zia thugin dan ah i vak simdaw tâk khan, bang a hem a gen guat pen leh a tup pen i ti ahi chun, Jesu Khrista gingtute dinmun leh a chanvo uh ahi. Mi'n ginna Jesu Khrista chu Lal leh Hukdamtu ah a pom phat leh bang gual dinmun hung chang ahi ta em, ti hi tuni a hin khen panga ah khen in zilkhawm ding i hiu. A pakhatna'n, Jesu Khrista Lal leh Hukdamtu ah pomtute chu a gitlonau ngaidam ahi, ti ahi. Ephesate bung 1, châng 6, châng 7 ah chun, I Lalpau in ei hepina ziak ah a thisan ah a hung tatna chu i gitloteu ngaidamna ahi dan a gen ahi. Mihingte hi i gitlonau gual tak ah gawt ding hitaleu hin, i maban uh chu thim ma ma ziang ding ahi. Ahinla Jesu Khrista chu Lal leh Hukdamtu ah i va pom ua kipat ah, i gitlonateu zosia ngaidam ah um mai chu a lopi ma ma ziang a, i chanvo lopi tak ahi. Sam ziktu inle gitlo ngaidamna a tak ah a chan ziakin, Aw Lalpa, nang in ka khawlonate a la tepte hitale chin, la ma kua hem ding ding, himaleh la kiang in ngaidamna a um hi, a la ti ahi. A panina ding ah chun, zia gual ah Jesu Khrista Lal leh Hukdamtu ah pomtute chu a gitlonau ngaidam ahiu ti i zil zo tau a. Zia gual ah a gitlonau ngaidam ah umte chu thiamchansak ahi tau ti en kit ding i hiu. Zia hi vaihawmna paukam ahi. Bangkim chung ah vaihawmtu Pathian chun ama thu awi leh awilote chung in vai a hawm zel a. Zia gual ah vaihawmna thutanna ah chun, chutia a gitlonau a ngaidam tâkte nana chu gitlona neilo in a pom tai tina hi. Zia umzia chu mi a gitlonau Pathian in a ngaidamte chu gitlona bei in a koi a, thiam a chansak tai tina ahi. Zia gual ah Khrista ginna ziak ah thiamchang hi mai chu a lopi in a gil ma ma ahi. Khai leh a pathumna ding ah chun, bang a hung hi to zel tam i ti ahileh, Khrista Lal leh Hukdamtu ah pom chu a gitlo ngaidam ah um, a gitlo ngaidam ah um chu thiamchansak ah um, chutia thiamchansakte chu a gitlonau leh a buaknau lak ah pat sukthiangtho ahiu ti ahi. Zia thu tawh kisai ah hin sawlchâk Paul in Korinth ah gingtute kiang in zia gual in a la gen ahi. Lalpa Jesu Khrista min le i Pathian uh Thagau ah sawpthiang la hi tau a, sukthiangtho la hi tau a, thiamchang la hi tau ahi, a la ti ahi. Korinth hotkhat bung 6 châng 11 ah chun, zia sukthiangthona nasêmtu chu Thagau Thiangtho ahi dan kichian tak ah gen in a um ahi. Zia gitlo lak ah sukthiangthona hi khatvei thu ah bawl ah ngansia veng veng mai ding hilo in, gingtu chun Thagau Thiangtho pawlna tawh nisin ah a bawl zel ding, a chan zel ding ahi. Paul in le nisin in ka thi sek a la ti. Zia gual ah chun nisin a sukthiangtho ah i umna ding ah i sa utnate thisak zel a kul ahi. Chutichun i sunglam mihing chu nisin ah siam thak zel ah um ding ahi, a ti. Paul in a la gen ahi. Zia hile hinkhua thiangtho nei be deu deu ding thu genna a la hi ahi. A palina leh a tawpna pen ah chun, zia gual mite chun Pathian cha hi in kumtuang in lopina chang in nau, ti ahi. Zia gual mite i ti chu bang kuate ahiu em i ti leh, a gitlonau ngaidam ah um a, thiamchansak ah hung um a, sukthiangtho hung hi to zel a chung ah i gen tâkteu kha ahi. Zia mite chu Pathian cha hina chang ah kumtuang ah lopina chang ding ahiu, tina ahi. Zia gual a gingtute chu Pathian cha hina chang i hi dan uh sawlchâk Paul in Galatia bung 3 bung 4-na lak ah kichian tak in a la gen ahi. Tichun, cha i hi tâk ziak un Pathian in a chapa thagau chu, Abba, He Pa, ti ah kiko in i thinlung ah a hun sawl ahi, a ti. Chuleh, suak hi talo a goluatu ding cha ngei i hi dan uh kichian tak in a la gen ahi. Chutichun, nidang ah migilo, Pathian mêlmate himaleu hin, Lal Jesu Khrista Lal leh Hukdampa ding ah i pom ua kipat chun, migilo hi talo a, puan ah hung um ah, Pathian goluatu ding ah cha hina hung chang mai chu a lopi in i chang sâng khop mai uh ahi. Pâkna la zia gual dinmun i chan mai diu a lopi dan zia gual in i sau ahi. Kumtuang bukimna mun tun hun in a lopina ding e Khrista jâl in liangvai genthei zotu lian chan, guat chuam chawihoina lallukhuk chang ah kei ka din phat ding chu, ti in la'n i la sau ahi. Genkhawm ding pani a um a, pakhatna, gitlo ngaidamna leh sukthiangthona hi Lal Jesu Khrista a pat lo in a chansan thei diam? Zia changte changlote kidanglamna bang a hem? A panina, sukthiangthona chang zel dingin gingtu in mawpuakna a nei em? Nei hileh bang ahi em? ti ahi. Ziate hi la ngaitua zui zel dingin kichial kit ahi. Tuni i zil lai i zil thei zia chan ahi kit tai. Lalpa'n i chan chiat un malsawm ta hen la.